Mugusi. Mbiyamuno na ndo mwanchi omoligerero Ndizi TV nabo bwansubo mu busino kwegena kwa nano gendrete kwegoke kubwati mirobero yonsi yeri tkorero imeyegeta senye kigachara gire chinsa ikomi cyabona mugoroba jinga kingo kwarigania SMS amaye irongo manyebuna nara yaya na kwariganire asenchera erejo bwenge chinga kitero cyo murayi wese Dr. William Samuel Ruto nigabereka gwikirana imeyensere ya German nabo igokobeka essay inenseyo ayo kubwatirana erowe Kenya anena sensemo yo bonchorere ngo kwariganire ngomanya ina kwariganire asenchera erejo bwenge asensemo ya Facebook tonyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wegase website yaito wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asobwa moeretrane Evarino Sero Lidia Mosene tokobwatra na asensemo yebimanyiriro na boigo oriyo koine kiachibicha neryo gichawe kereni gakoro kwa Sara Mumanyi ko kwarigan tobe togusangamo goika omoerio. Kwa igantisha kasenchera benama yechinsa ikomikoro se county ya Kisii wase omo county commander we county ya Kisii Charles Kasses aberega kweneki abunanigo barachie gotinya ebirenko byoborendi nabo gucha okorobotki wemeke gima kubatikana nege kole kyoboiti kikene kiwasobotko bwarero asensemo ya kegati omega nyari bari chache ase batato bachiete bijuko na ase goikeraboniga batarabwatwa aya nenga kibachiete ase enga ya Samuel Nyamweya na gotaka gokora obosaria korende bakaika kobwatwa ase nonya nabo aiga gatiabo gosegatia bande bachiete bichuko engana yairere abanyanyimbo gochaka obutki bwemekegima kinga kikaseswega bairega kurege tinde go cyase bari bakwebwatani namangana iyo bosaria kwamba na hiyo kisanga ilifanyika jana jioni mwendo wa saa 3 hivi kuelekea saa 4 pale Kigati. Hiyo ni sehemu ya Kisii Central Sub County. Kuna ufamizi vijana kama 4 ama 5 hivi ambao walikuwa na gari wakakuja kuingia boma nyingine hapo kwa Kigati hapo, na walikuwa na silaha mbaya sana. So wananchi wakaraise alarm. So vile wananchi walipiga mayowe, wakora wengine wakatoroka, lakini mmoja wao alipatikana. Na wananchi pia wakaweza kuchoma hiyo gari pamoja na huyo mshuke mmoja ambao walikuwa wameshika. So sisi tumeanza uchunguzi tubainishe wenye walitoroka ni kina nani na pia mahali wametoka, ndio tujue kama tunaweza washika na tuwastaki kwa hiyo kitendo. So wao hiyo ni genge, ile genge ya wakora wamekuwa kusumbua hapa Kisii County, na tunahakikisha wananchi ya kwamba hatutalala mpaka tuhakikishe ya kwamba tumewashika na tuwapeleke kotini wastakiwe. Pia ningeweza kuhimiza wananchi ya kwamba wasichukue sheria mkononi mwao. Wangeshika mkora kama huyo watuitie polisi, sababu doria tunashika doria usiku mzima. Na wako na contact zetu ya simu, twende tushike tuwastakiwe kotini ama kuchoma kama gari. So niwahimize wananchi ya kwamba wasichukue sheria mikono mwao. Kitendo kama hiki kifanyika washike, sababu wako na uwezo pia kushika na kuhandover kupeana kwa polisi, tufanye kazi yetu ya kisheria.
Amatuko make magega ya ba MCA korwase bunge ye county ya Nyamira kobeke notice yomuswada bukunguru service omugavana Amos Kimwomi nyaribo kubatkana no bokorerwe bugotekerania magendero ase county yo nigo bono murobero bugosangereria ebirenkereryo korwase aba 90 me county yo ogendrete no nyana bani go murobero yo ritkurya rero orobeire gokorekana ase sub county ya Burabu otakorekana ase aba 90 beso kya korende banyora chiabisi ase murobero yo gokorekana chisiekire nigo bakumochia aba MCA kubatkana nege tamkiro ekyo getari ege kiranu asote babuna ochone segi chiage siasa ase baganiriye ko mu mugavana Kinga Kinyororo cyo gukirania magendero imeye county yo ya Nyamira abantu baitu ba Nyamira mono ebyongozi twachorete kubiranje kero munta agendie gasi yaye eri twamuchorerete amangana yo kogenda asebirero gwateba nyarebe n'umubare igumuna nyarebe agokora timanye tinga ayora abangana yo kogenda gwatebwe kabire yo ngakiura iguna abana bawo ngakibara igwe bono tiga ebyongozi byesike kero monta akora amangana aye kero monta akore gasi yaye naende mono aba MCA baitu twachorete kumuranje ngonyo moigwete somore kero monta tigagende ward yaye abori abantu baye bamachorete inga inki batagete bakorerwe naende inki kere kebe na bara motebi nge county yeto nere embe amanya koira mangana wano tutarabatebia ngairende barusitia mangana baire to ambitote ne ina twanyorire kire obisi esiekire etwataite bache batwerese naki obobebwe gavana ningi nyuma motara mubekera motwerese na intu abana inji tu abachorete motwerese obobebwe gavana ningi tomanye sai ekiagera mondo takobekera magoso motara tweresa ningi tomanye Unabone mogoteba motejo ko morusio ngato saini ntori go saini motara tweresa ngiakorete tomanye igo MCA morega gosempane injuga igatubarore torore ngyo mu MCA tomanye naki egabana nere bwate sida nge mwacha motwerese tomukurire naki nabwate sida lakini Omuroberi obuno yoni gobago korekana ase sub county ya Masaba North ase gatia baria baganiriye nyaribo gotarusi wabise baganiriye aba MCA ko Kinga Kinyororo eriogo kora eri bagari yaye ase abisi ase bono babere bakwerere gatia ari nyari babere ka gokora yo koreta magendero anene gokinia omochi okeroka no nyana bonigo egatia bari babere bakokoboko ingana yo gwako kwa Yesko babere bakomomochiano bokoleri obobe na tabuna nigo aireiro kwirana magega agwa magendero ase county yo ya Nyamira ntago nebwenerete abega kurwabisi neribagero gotenenera nabaraya bararete amagendera ase county yo twarorire chipara chikoremwa twarorire bintu bigokorwa gwetera somo MCA oito ambega gisesa babwatiranete no mugabana nyaribo mangana nde yogoteba nga karokende nebe kirete mesara ebine bintu byure record birabwatigwe bigotoka na magoso tumayo cha kumenya na magoso kulenda asibono ochiri chi allegation igamangana ali amana ya magendero tokonyora gotoko sabanga aba MCA baito Nyamire ngima kamuranje mutigo mugakoyo emiaka emenge twabereire karokeri nanya kogorora magendero agenderere tobuna bono Moisa kogenda back asitokoroka nga block B morore gasie gasa inororo gasie rinjare gochororo onyo mugavana tabegetie sei igabegete sei echipara nkorose rugutore gari maga ngobe kuchire rami echiro ya kisasa nkwa gachwerororo enyagitari erogoro gari yakinire chinyomba chirorore chikomesa nchiare komesa onye gavana tabegeti okobokororo abakori gasi go bakorera boira mbana gwakanu abakori begasi mbabwata abana bagosombi mbabwate mbatagirire koragera besa nchiana gosoka bono kero monta goteba nganyaribo tigatiga robisi ige minute intu yanjeti atagete banta bamba akanu atagete chipara nchiroseka nabe MCA balingo oria machungwa orio oretete emotion yengo matimbia mono lakini ababande tochorete toete mandate yoko ligirie gafana magosa bwate mbatofeireti egura yane ya rero yaringe nganyaribo agendeka namwe MCA ori matundura oretete emotion igotoko musabira maya atebe emotion yaye bia
ataribu atibu obe kiagera naro jabe musie na bono yo diuki masira naro chega kogosererwa taribu na injenda abasa kugwane kabire nchiko kogosererwa esinga jana tebire gane yari abamenyi b'ekinyoro kia isambo iyo gotoka se wodi ya sensi ebungi ya kitutu cha North ya kaunti ya Kisii nigo besokirie na kwemurunganeria ogotekeranirwa kwa magendero ase enseme yo kurengana barabo nigo babere bakwebwa na begogosiereriwa ase gekabono ane na sensemo yestima amache na boigogosiro kwa boroki wa kogenda ase chiskuru nigo bana bakomochia umuchumbe bwenseme yo Jafet Nyakundi na ase ogotwara obwanchereri ase kire bamuganiriye abeka goikerania amagendero ase abamenyi bonsi bebunke yo ya kitutu cha North asamali tangoro kulamek nyaga kanyangweso egwodie ne ya sense ne kenyoreke gekoro kuisambo una moro jo mugando yo rairega nigo baje tukuntura buone ngago babutabwa ati umuriro igo batumirwo umuriro bari kubekirwo umuriro yo kubeku okoro ku last mile yasiliterie kegusi ngakero montanyole na bo minute gaseke gusi ono kubuli kuane noko abantu ababuna bachire gati babwati muriro no murire president nigo yanyusi oletema akarenta chiposti paka no ene nyomba yo bunyansi ebe ku muriro tari bage president ya tebete basi bone kara tebete kabireyo umuriro yumwanya nyorire ono kubuli kuane noko rakiribune oguna gaigere gocha abantu ababa gaiga baisambo nigo bakorera tibabwati umuriro wo chitengane bwekenyureke ne gende ya kimomoina umuriro ururororo oiru gochiarie ngoto igoro chiposti kia chirororo intu ntobwati muriro nande ngenje yakare gokwana abantu bonsi ntu konyora muriro igonyo atari kora tu muriro iye kiagera akuru muriro asengenje yo gwanjireri ikiagere president ya gite sombo ko gate batoya gumuriro to me chi sub location yani chi ebichichi bitatu bamane chiposi cheito chichi bitatu insinjo kikairwa sao tutamanyite ntuona ntuntu bwati morero ekiagera gotora asike misuni omorero onyare kobako tokourwa chiposi cheito chiachiro gochiengoto echiarenge konyake iri paka chimomo ino ntutu amago tumunsaiga isambo bono gaki igombu ya moroje paseri muchumbo regetitu kwane kimene besa kurwa nebese kuru amatoronge tari kuru besa nene rumugati chiparo roje epara ne krosumanta ebichana no turiska tukutara na magoro nturuchi abantu turuchi gali bakurusiko Hasentire ya moyo gokinya na koronge yobo koreria se obosombi bwa matatu anene miongo Kisii nigo umunyakirogo bwekiombe kya banyene buchigari chicho obosombi bwa matatu ime yomo chobosongo Simeon Nyamwaro aruro kubodia gocha saba kole mirimo bonsi ase sekte yo kwene kya bunango kirani bale obokoreri bwabo asenchira ebwenerete niga bodia boigo kwene kya bunango bwate bale amachi konsiari abekire elio gwetanga kurwase amakongu yechigenjo au ayamagega yabarabwo gokora umusangirekano n'umukonyi b'umugavana se county ya Kisii Elijah Ubebo eliyo kwerera egati y'amakonwa yaberega konyorekana sensemo y'obosombi bw'amatatu nabo igokori yali chibu ringekerano nigononya nabonya mwarabaga kwenekya unabakori bere mase sekte yo nigoberwe tekegima kobeka umukya wekiranye bokoreri borobuya na kwenekya buna ebango yaberege gusangirwa senchire bwenete eliyo gotanga sare yaberege korokana gochase abanyene chigari cyo nabo igogokonya asokoreta magendero imeye serikali ye kaunti ya Kisii agataba utingaro le kanase chipara ntoro chigari chire chikobogorie para igo still ndo demand dina bantu ba enforcement ba guchi transfer koruga torete bwanda bao kiara abana lire kunyanyasa abatachiri kutsanga lichibesa babwata magwali para lakini hata iko koragasi ni chibesa bagosangire babeke mifuko yabo bali ne account chibesa igontole serious ndoli chigotigapi mpaka twarore n'abantu abakorwa bazigali ba enforcement bali barababe barusi bo SP nomba libakoletwa abayiya turatimandi tutwara mugutano na barabo ndo bamatatu tubatebi na kibago tokonya kolegas ende tubabole tumotebi tigabana dote tukoligia abantu baito bamatatu tokubeka bali abambura bago tokonya managers babe nsemo ya security bago twachi report
asibariro corruption ngere igo ndoje na ntoje togendere buya kuimprove amang'ana matatu egeno na abiria nona ba mono abanyani chigari mbanyora asara buna baende tokonyora twabole deputy governor adigererie stage muna gabone karago je batorosiri stage ni sare getembuno neki nekebera ndwate na ndu kwire gali stage mari ye guchia tamoro magedanara gwata magoro tikatubangire para igo no buno bore mobomo tutagete county erigereri erosi stage ne erosi ali sare getoka egari chigari jaso kwa stage tutule tayari kujisupport egere Omo Inspector General bw'abanyanyimbo ntenenera Gilbert Masenkeri nigo anacheirwe gesibo kiemetienye etano no moye magega ya Masengeli gotekirana bosio bwekegambero ase chintunda isana ibere makorengana nogo chika bwekegambero erio kwiraneria amabori kubwatikana nogo bora kurwase egeta ky'abanyanyimbo abakagero batatu babete bakubekwa byara n'abanyanyimbo asensemo ya Kitengela imeye county ya Nairobi. Munachiebi na Lawrence Mugambi ni garu ogochika Masengeli go ikabosio bwo commissioner bwechera eriogo chaka egesibokiaye osonya taribo omo waziri buberendi bwemekidure Kindiki kwene kiabuna ochakire egesibokiaye rimorioka. Deliberate defiance of court orders brings impunity, particularly when it is done by those entrusted with public power, as it is inconsistent with the purposes and the objects of the Constitution. In passing this sentence, I am conscious that it is directed to the highest-ranked police officer in this country. He is still in office. That might pose a challenge in the enforcement of the order, since in police service, seniority is highly regarded. That, however, cannot deter me from pursuing and standing firm in the defense of the aspirations of Kenyan people who decided at the time of enacting this constitution to have a country that is governed by adherence to the rule of law. Part of the oath of office that I took as a judge states as follows: I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer and defend this constitution with a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya. End of quote. The constitution of this country is supreme, and Article 2.1 reiterates that by stating that it binds all persons and all state organs. No man or state organ or authority is above the Constitution. The Constitution command through this court is that I uphold the rule of law by protecting the integrity of the judicial system. The significance of this sentence today is to vindicate the cherished principle of the rule of law in our constitutional democracy by restoring the dignity and the authority of this court in public interest. Borrowing from the South African Constitutional Division, the contemner shall serve sentence as follows. The contemner, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself, Mwanti umurigeria yo munenda mankino chikenyora senchera erejo bwikirano yikoragese munabigo chinsa isato bunarabega koretwa asore nere Vincent Wenyanja asenchera erejo bwikirani kati yabo etaro muraiwense Dr. William Samuel Ruto imeyense ya German ekiragenderete kwegerera obwa mategati ya Kenya na German na oteba bwabero bwa matebwegeka ubaragendere gotinya ase owekinya nena sector ao gati yabo ense moyo bonchoria achinga kiboigo mu waziri bwobo Davis Chirchir anyora chinga chingongu kwegerera osego bosiobwe committee ye Senate chinga kekirania masakara igoro ye konda yokwena no kweti ya Jomo Kenyatta International gochase company ya Adani imeyense ya boindi ayiro yanyora senchira ere yobwekirano mbiyamona sembale mwensi mugenderete gotobwati akorwase chinsinyo ao nyora semero virensi ya Ndizi TV na bagotanyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News na baigase website yetu wetra www.ndizitv.net erio togendre gusanga asobwa mo eritriane Evelyn Osero line musinere twabwatira na sensemo imanyererio na baigo Sara Mumanyi norene kyachibicha nerio gicha wikira senchira bene toro bulire riboro bya semero bire kubwatya na baigo emagoroba irento erero